ရှေးဦးစွာ သမ္မာဒေဝနတ်များပင့်၍ ထိုနတ်တို့၏ အစောင့်အရှောက်ကိုယူသော ဂါထာနှင့် တရားစာပိုဒ်များကို ရွတ်ဆိုပေးပါမယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brāhmaṇo, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhe hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-iccha-taricha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. မဟိတ္ထိကသမ္မာဒေဝ နတ်တို့၏ အစောင့်အရှောက်ကို ပန်ကြားသော စာပိုဒ်ကို ရွတ်ပါမယ်။ Ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahabrahmūhi gaṇhitumsakuṇeyyā anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahakāruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇasmiṃ yeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyasabhāvānantakammaññāniddhipuññasirikittimantā anekakoṭilakkhasanicakkamiva atiṭṭhikkhānā cakkavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imamhi kappeva avasambhāvī. Atha paccekabuddhā vā tesūpakamekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññavantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayā tānātiyādi suttesvāgatā anavasesakā Devā anantacakkavāḷattha santā sappurisā narā narā vā, te cevākame kata te kālikā khantisesā mettādayyānāsakādayo, nissaṃ mahākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathā sete satavarā. Etesamanvasesānaṃ balena tejena mudukkharattidakkhārahucchidranānārogabhayupaddavato nānābyajanavipattihī vā vimuttiyā. Imesaṃ indriyānaṃ janānaṃ sarīre imasmiñca nagare imasmiñca amhākaṃ maraṃ maraṭṭhe mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ pañcāsīsāmi. ခပ်သိမ်းသော မင်္ဂလာကို ဖြစ်စေတတ်သော မင်္ဂလသုတ္တံ ပါဠိကို ရွတ်ဆိုပါမယ်။ Yaṃ maṅgalaṃ dvādasāhi cintayituṃ sadevakā, suddhānaṃ nātikicchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahittatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ijjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā buddhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu, maṅgalasuttaṃ. Antarāyāvisothanaṭṭhāya vo rakkhatu. ရောဂါဘေး၊ အမနုဿဘေး၊ ဒုဗ္ဘိက္ခဘေး ကင်းဝေးစေနိုင်သော ရတနသုတ္တံကို နာယူမှတ်သားကြပါဦး။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti samatiṃsa pāramiyo. Pañca mahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti tisso cariyāyo. Pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti Sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Ratanasuttaṃ. Nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ, tiṭṭhañcaraṃ nisinno va, sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Mettasuttaṃ. Nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. အခြေမရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေနှစ်ချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေလေးချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေများစွာရှိသောသတ္တဝါတို့ကို မေတ္တာဖြန့်ဝေ၍ အန္တရာယ်ကင်းစေတတ်သော ခန္ဓာသုတ် နာယူကြပါအောင်စို့။ Sabbādivijātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ, āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā vo apādako hiṃsi, mā vo hiṃsi dvipādako, mā vo catuppado hiṃsi, mā vo hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sarīsapāni, ahi vicchikā maṇisappadīpi. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭiggaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Khandhaparittaṃ. Nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးရန်တို့ကို လုံခြုံစေတတ် ကာကွယ်ပေးတတ်သော မောဒပရိတ်တရားကို နာကြားကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ modayoniyaṃ. Yena taṃ vihitaṃ rakkhaṃ mahāsattaṃ vanesarā, sirasā vāyamantāpi neva sakkhetu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca vo pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca vo pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morā parittaṃ āroccathāya vo rakkhatu, morā parittaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. မီးဘေးကင်းဝေးစေတတ်သော ဝတ္တသုတ်တံ ဝတ္တပရိတ် နာယူကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbhattaṃ vattājātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi-mahāsattaṃ vivuccayi, therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamuvassāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sisse kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vujjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tissena me samo natthi esā me tissapāramīti. Vattaparittaṃ āroccathāya vo rakkhatu, vattaparittaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကြောက်ခြင်း၊ ကိုယ်တုန်လှုပ်ခြင်း၊ မွေးညှင်းရွှင်ပြတ် ကြက်သီးထခြင်းတို့ကို ပယ်ဖျောက်ပေးနိုင်သော တဇကသုတ် ပရိတ်တော် နာယူကြပါဦး။ Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbathā. Sabbupaddavajālaṃ māyakkhaccorādisambhavā, gaṇanā nasamuttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, Etanattha hi vo devarājassa tacchakkaṃ ullokeyyataṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa tacchakkaṃ ullokeyyataṃ, pajāpatissa vā devarājassa tacchakkaṃ ullokeyyataṃ, varuṇassa vā devarājassa tacchakkaṃ ullokeyyataṃ, īsānassa vā devarājassa tacchakkaṃ ullokeyyataṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyethāpi nopi pahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahesuṃ kho bhikkhave evaṃ vadāmi. Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mama hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce maṃ anuttareyyātha, atha dhammaṃ anuttareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anuttareyyātha, atha saṅghaṃ anuttareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vuttavāna sugато athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anuttarettha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggaparittānaṃ ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Dhajaggaparittānaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. Cātummahārājikā နတ်မင်းကြီး လေးပါးတို့၏ အစောင့် ပရိတ်မဏ္ဍပ်ဖြစ်သော အာဍာဏာတိယ သုတ္တံကို နာယူကြပါဦး။ ယင်း အာဍာဏာတိယ သုတ္တံကို အာဍာဏာတိယ သုတ္တံကြီးမှ လိုရင်းဖြစ်သော စတုမဟာရ နတ်မင်းကြီး လေးဦးတို့၏ အစောင့်မဏ္ဍပ်ကိုပါ ထိသွင်း၍ လက်ရှိ ပရိတ်ကြီး ပါဠိတော်၌ သင့်လျော်ရာနေရာမှာ လိုအပ်သလို ထိသွင်း၍ ရွတ်ဆိုပေးပါမည်။ နာယူကြပါကုန်။ Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi sadā kibbisakāribhi, parisānaṃ catassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, Yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato. Sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino. Namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato. Kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu sakyāputtassa sirīmato. Yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ. Te janā apisuṇā ṭhā mahantā vītasāradā. Etesaññe sasambuddhā anekasatakoṭiyo. Sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā. Sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā. Brahmacakkaṃ pavattaṃti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā. Bhaṭṭesañca rakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā. Mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ. Gatī bandhū mahessāsā gatī bandhū mahessāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito. Sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca. Tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yato ukkhiccati suriyo ādicco maṇḍalīmahā. Yassa sukkacca mānassa saṃvarīpi nirujjhati. Yassa sukkate suriye divaso dīpavussati. Rakkhato pi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā disā idhīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati Dhataraṭṭhoti nāma so. Ramati nissaggītehi gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vadanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ye nāpetā bhavissanti pisūna piṭṭhimaṃsikā. Pāṇātipātīno luddhā corā nikkhantikaṃ janā. Ito sā dakkhiṇā disā idhīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati Virūḷho iti nāma so. Ramati nissaggītehi kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vadanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yattha sogecchati suriyo adisso maṇḍalima, yattha sogechamānassa divasopi nirussati. Yattha sogate suriye saṃvarituṃ pavussati, rāhopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca pacchimā disā isino ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmāsi me sutaṃ, asīti dasaṃ eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampi bhūtaṃ disāvāna bhūtaṃ ādissa bandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama, kusalena samijjhati amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yena uttarakuruṃ bhaumā nirussudassano, manussā tattha jāyanti amamā aparighā. Na te visaṃ pavappanti nāpi niyanti naṅgalaṃ, akatthapākīmaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Akaṇaṃ athūcaṃ suddhaṃ sugandaṃ sandullabhalaṃ, suṇḍikīli pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gavaṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, itthiṃ vā vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisaṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāriṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāraṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Devayāne abhiruhetvā sabbā disā anupariyayanti pacchārā dasarājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ tibbayānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsādā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tasassā nagarā āhu antalikkhe sumāpitā, antalikkhe sumāpitā. Ātā nātā kusinātā parākusinātā nātā suriyā parākusitā nātā. Uttarena kasivanto janogamaparena ca navanavuttiyā ambarambaravatiyā. Āḷakamantā nāma rājadhānī kuverassa kho pana Mārīca mahārājassa Visāṇā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vasavaṇṇoti pavassati. Pasessanto pakāsanti tato lā tata lā tato ta lā ojasi tejasi tato sasi sūro rājā ariṭṭho nemi. Raṭṭhopi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti vassā yato paṭṭhāyanti sabbāpi tattha sāravatī nāma yattha yakkhā virūpakkā santi tattha nissamphalā rukkhā nānādisāgaṇayuttā mayūrakuñjābhirūḷhā. Kokilādi vakkhuhi jīva jīvakā saṭṭhete atho uddhava cittaka kukkuṭakā kulerakā vane puggalāsālikā. Sukkasālikā saṭṭhete dantamāṇavakā nisa sobhati sabbakālaṃ kuvera naḷinī sadā. Ito ca uttarā disā isinaṃ ācikkhati jano yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāmato ramati nissaggihehi yakkheheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo indanāmāsi me sutaṃ asīti dasaṃ eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampi bhūtaṃ disāvāna bhūtaṃ adesā bandhūnaṃ dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena namo te purisuttama kusalena samijjhati amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu. Mā vo bhavantutantarāyā, sukhī dīghāyukā bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balanti. Āṭānāṭiyasuttaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. Āṭānāṭiyasuttaṃ. Nirantarāyathāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည့် ကပ္ပဋ္ဌာန်း၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nisinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Tuṭṭhīnā gabbhāvutthānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyīmātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetha, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantarathāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးဒဏ် ရန်မန်တို့ကို ကင်းပျောက်ငြိမ်းစေတတ်သော ဗောဇ္ဈင်္ဂပရိတ် နာကြားကြပါကုန်လော။ Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavamuttāṃ akuṭṭhamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ. Nirantarāyathāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ. Sukhathāya vo rakkhatu. သုတ်ပုဗ္ဗာဏသုတ်ခေါ်သော ကောင်းသောနံနက်ခင်း၊ ကောင်းသောနေ့ခင်း၊ ကောင်းသောညခင်း ဖြစ်စေနိုင်သော သုတ္တံ ပရိတ်တရားတော်။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vipākamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vipākamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, So bhagavā santuppinaṃ sukkhattaṃ saṅghānubhāvena vipākamentu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Dukkhappattā ca niddukkhā hontu sabbepi pāṇino. Bhayappattā ca nibbhayā hontu sabbepi pāṇino. Sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. ဤတွင် အန္တရာယ်ဘေးဒဏ် ရန်မံ ခပ်သိမ်း ကင်းငြိမ်းစေတတ်သော ပရိတ်ကြီး 11 သုတ် ရွတ်ဆို၍ ပြီးပါပြီ။ အမျှဝေ ဆုတောင်း ဂါထာ ရွတ်၍ အန္တရာယ်ကင်း ပရိတ်ရွတ် ကိစ္စကို ပြီးစေရအောင်။ ဤ ဆုတောင်း ဂါထာများရဲ့ အနက် အဓိပ္ပာယ် နိဿယကို မဟာဗုဒ္ဓဝင် ကျမ်းပြီး နိဂုံး၌ ကြည့်ရှုနိုင်ပါသည်။ Yaṃ bhattaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino, sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ, pāpuṇantu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā, asokamanupāyāsaṃ nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā, sabbepi sattā kālena sammādeva pavassatu. Yathā rakkhesu purāṇā surājāno tathevīmaṃ, rājā rakkhatu dhammena attano va pajaṃ pajaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmanitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakkhu neyyā, anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇasmiññeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitikkhānā sakkavantā atītasseva anāgatassa paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī aṭṭha paccekabuddhā vā tesvekāmekassa dasa dhammā vā tathā ariyāceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayadānādiyādi suttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narā narā vā tesvekāmekassa tekālikakhanticissamettādayanācakkādayo nissammāgaṃ sīsehi paṭiggahitā yathā sītisatavarā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharātitikkhalahucittara-nānārogabhayūpaddavato nānābyasanavipattīhi vā vimuttiyā imasmiñca ārogyaśālāyaṃ imesmiñca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittaparittakusume imasmiñca parittavālukāyaṃ Mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagānaṃ sammanneyya esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā, gaṇhitumasakuṇeyyā, anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇaguṇasmiññeva bhāsite kappe khiyantepi akkheyasabhāvānantakammaññāniddhi puññasirikiccimantā anekakoṭilakkhāsanīsakamiva atitikkhānāsakavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho konāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī atha paccekabuddhā vā tesvekāmekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisuttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekāmekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā visesato mahāsamayadānādiyādisuttesvāgatā anantacakkavāḷaṭṭhā devā sappurisā narānarā vā tesvekāmekassa tekālikakhantitesamettādayānāsakādayo nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsete satavarā saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharā titikkhā rahu citrā nānārogabhayupaddavato nānābhyañjanavipattīhi vā vimuttiyā, imissañca ārogyatālāyaṃ, imissañca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imissañca parittavālukāyaṃ, mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ sammanti. Yassā yasmato khamati, etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharātidekkhalahu cittara nānārogabhayupaddavato nānābhyañjanavipattīhi vā vimuttiyā, imissañca ārogyatālāyaṃ, imissañca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imissañca parittavālukāyaṃ, mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanassa sammuti. So tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammataṃ saṅghena etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharātidekkhalahu cittara nānārogabhayupaddavato nānābhyañjanavipattīhi vā vimuttiyā, imissañca ārogyatālāyaṃ, imissañca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imissañca parittavālukāyaṃ, mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.